bw'omogusii. Omwanchi omotegereria bwe etibi ya Ndisi TV nagokwanirie ase erieta ria Yeso ng'a boirire buya. Naende oyo nomosomba Godfrey Okari oyokoba ogokoretera egepindi ki'amabera a Nyasae kera rituko buna eri, nere okwariganirie naende ase obotuko obo rinde tochie gosanga amariko amachenu a Nyasae ase obotuko obo. Igo oyominto one ande onsi asore, igo nakoboririe, erinde onyare koba amo nainche ase ogosanga amariko aya amachenu, erinde Nyasae anyare koba gagochi gotosesenia amo ase erieta ria Yeso Kristo. Igo nakwariganirie ande onsi asore, tonyare kogenda eyemo ase eyemo ase amariko amachenu. Tiga ngotosabe ase engencho y'okonyora amariko amachenu. Omotongi Tata Nyasae nakoboririe ase omogoroba oyo iga, onyare koba amo naintwe kotogosanga amariko aya amachenu, Omoika oo Omochenu oire ribaga otokwanere na goetera ase erieta ri'Omwana oo Yeso Kristo oyore Omotoori twasabire. Amen. Oyominto omotegereria, ewiki yaeta ntwaba togosanga ring'ana ria Nyasae igoro Nyasae nabwate omoroberio omuya ase eng'encho y'obogima bwao. Nase obotuko obe gose omogoroba oyo iga, naende nindigetie tochie gosanga amo naye amariko amachenu a Nyasae ase omogoroba oyo iga ase egetabu gi'ekerero kia Yeremia isano, tosome omoncherere o gatano na kabere. Na Bibilia nigo egototebia iga, Chisokoro chiaito nigo chiakorete ebibe, bono tichiyo, goika tobogorie egesusuro ki'ebibe biabo. Ase omogoroba oyo iga, ntorigetie gosanga amariko amachenu ase egetabu eke twasomire ekerero kia Yeremia. Yeremia iga agokwana amang'ana aya ase okorera gose ase amariga, ase engencho y'amang'ana amakong'u ayare koba gagokoreka ase chingaki echio. Na nintagete gogotebia oyominto ono omorigereria ng'a Yeremia nigo arenge omobani o Nyasae. Gagokwana amang'ana aya nigo akoba namang'ana ande agochia koba motu, gose arang'e nokoba. Igo nigo ase omogoroba oyo iga ntagete gosanga etopic yane gose ekerenga kiane igoro y'emeika ye chinderia. Ase obogima bw'omonto nigo ebwa nigo bore obokong'u mono kobua understand ase efamiri eria oiboire. Nabo ekonyarekana ase obogima ng'a ase efamiri eria oiboire omoika noro oo ore gose ogoopareti ase efamiri eyio, na omoika oyio noro okogera ande ake ogenderere gose togenderera. Igo naki ndigetie tosange amo naye ase omogoroba oyo iga, tochie komanya ng'a Naki ekonyarekana mwanyabanto agoetera emechando emenene, naende nase engencho y'ebibe bie chisokoro chiaito chiakorete, na bono nchiyo, naende yabetereirie. Nintagete oyominto one oyondigereretie oandarainie omori erieta eri ng'a Goika tobogorie egesusuro ki'ebibe biabo, yaani egochia koreta ebibe bono nchiyo isokoro chiaito, lakini yatobetereirie tonyare kobogoria ebibe biabo gose egesusuro ki'ebibe biabo. Nintagete koreta omogano omoke oyio orabe ogochia gotoorokia ng'a Emeika ye chinderia tari rero yachaka, emeika ye chinderia nigo yachagete korwa kare. Ekero tokorigereria amariko amachenu ase omochakano, omonto nare oyomo okorokwa Abrahamu. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti 52 4 5 01 2 3 5 52 eyemo, erio togoikere gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenunuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Aya, igo ntoganetie gokwanera amang'ana igoro y'emeika ye chinderia enchera echandete abanto ase amagima abo. Igo igo tware korigereria omonto oyomo okorokwa Abrahamu, buna agwetere omochando bw'ogotanyora omwana ase emiaka emenge. Obogima bwa Abrahamu na Sara bagaetera omochando omonene, Konyora Nyasae omotebirie ng'a namosesenie, lakini amaseseni ayio taraikera omonto okorokwa Abrahamu na Sara. Kobagendererete ase orogendo rw'okoganya, Saitani nere iga are eyemo ase eyemo, agaetera omong'ina oye Sara, akamotebia ng'a mbuya, ekiagera twagotire, Bono tonchi konyora abana, nere buya tonyare nyare koba nomosomba oyo iga, erinde anyare gotogororokeria egesaku. Naboigo Aburaamu akaba nomosomba omokori emeremo ase enyomba yaye, bakaba amo nere, erinde erio bakanyora omwana oyio ore ochete korokwa Ajiri. Bakaba na Ajiri akanyora omwana okorokwa Isumaeli. Ninki nganeti gokwana ase omogoroba oyo iga? Nonye yabete bo, Nyasae nabwate omoroberio omuya bw'okogania gosesenia Aburaamu. Esabari y'amaseseni a Nyasae ekagenderera goika Nyasae aikeranie egento keria abekire gose akwanire gocha ase obogima bwao. Aburamu bado bakagaasa esabari amo nomong'ina oye Sara, goika Nyasae akacha komoa omwana omoisia okorokwa Isaka, oyogocha koria omwando oye ase enyomba yaye. Ninki nganetie gokwana? Ntagete goteba ng'a omoika oyio bw'ogotanyora omwana, ekero tokorigereria Isaka bono oiboirwe, na Isaka nere nkonyuoma akare omokungu okorokwa Rebeka, naende nabo tokorora ng'a omoika oyio Isaka ogosabera mokaye, ekiagera omoika oyio bado norenge bw'obogomba, norenge ase omong'ina oyio okorokwa okorokwa Rebeka. Isaka agasaba, agasaba, Nyasae akaigwa ogosaba kwaye, akaruseria Rebeka omoika bw'ogotaibora gose omoika bw'obogomba ase ororeria. Nigo ore omoika omobe, okoreta obokorekanu, okogera emechando emenge omonto goeta ase amaragori, goeta ase abanyamesira, Goika okorigia omwana otari konyora, ninki nganeti gokwana ase omogoroba oyo iga? Nintagete goteba ng'a abaminto bane, aba bamondigereretie, Nintete goteba ng'a emeika ye chinderia nero yachandire abanto ba Nyasae, yagerire nonya nokogenderera batari kogenderera, yagerire nonya nenyuoma yasarekire. Onye omoika ase oboira ase efamiri yaino, omoika orenge ororo bw'ogotanyora abana, nabo ekonyarekana ase ase efamiri eyio abana batoke abakoba abagomba batari konyora bana, Bagoonchokanana ase okorigia abana bakobora, nabo ekonyarekana ase efamiri yaino omoika oboo bw'obotaka, nabo okonyarekana oiborwe ase efamiri y'ogotasoma, abanto na batari gosoma esukuru batari koigwa. Oyio noro omoika oyominto one ogasaine gochanda abanto ba Nyasae ase chingaki echiria tore amo nachirochio Chi'omoerio, ninganetie ngotebie oyominto one oyontegererete, ng'a Nyasae baade goetera ase amaabera aye, nabwate omoroberio omuya bw'okogania gokorusia korwa ase emechando eyio ogoetera. Naki kiagerire rero iga Nyasae akorire ribaga twaumeranire amo naye goetera ase etibi ya Ndisi TV, Tonyare gosanga amo naye, erinde onyare komanya ng'a Nyasae nabwate omoroberio omuya ase obogima bwao. Tiga ngotebie omoika oria obete igoro ase Abrahamu, nochete koba ase Yakobo, na Yakobo nere ekanyuoma, nere omokungu okorokwa Rachel nabete omogomba atari konyora abana, bagaetera emechando emenene, Enchera eria Sara atebete ng'a kaba nomokori emeremo, naende ndose korigereria moino aria omogano oyio, nabo okoyorora ororo, ekiagera oyio nororeria. Ntagete oyominto one ontegerere, obwo eyio nororeria robwatetie na na Yakobo nere Nachete mokaye okorokwa Recho, akamotebia ng'a ndoche nagotire, ntari nomwana, bono mbuya obe nomoreri oyo iga, erinde onyare konyorera omwana, erinde nainche egesaku kiane kegenderere. Oroche ring'ana riria riakoregete ase omosomba oria Abrahamu, rikagocha gokoreka ase omochokoro oye. Ninki ngareti gokwana ing'a ase omogoroba oyo iga nabo ekonyarekana ase efamiri yaino omoika obo bw'ogotasoma, nabo ekonyarekana ase efamiri yaino omoika obo bw'ogotanyora egasi, nabo ekonyarekana ase efamiri yaino omoika obo bw'obotaka, nabo ekonyarekana ase efamiri yaino omoika obo bw'ogotakora ebiasara bigenderere buya, nabo ekonyarekana ase efamiri yaino Ee, abanto basomire buya baetire, lakini okonyora emeremo kwabeire egasi. Nintagete gokwana amo naye ase omogoroba oyo iga, oyontegererete, ing'a ase efamiri yaino nabo ekonyarekana ing'a nigo koiboretwe ase efamiri ekonywa amarwa. Bono abana bao basoire konywa. Nintagete gogotebia ng'a oru eyio nororeria, na emeika ye chinderia eyegotunyana abanto. Nabo ekonyarekana oiborwe ase efamiri ase okonyora chibesa buya, lakini otekonyara gochibanga buya. Niki nganyetie gokwana ase omogoroba oyo iga? Ninganche gosanga amo naye ing'a Nyasae bado nabwate omoroberio omuya ase engencho y'obogima bwao. Ee, nonya yabete buna yabete, Gweteire emechando buna gweteire, lakini bado Nyasae nabwate omoroberio omuya ase engencho y'obogima bwao. Ee, nonye Yakobo oetete nere ayio, Nyasae nachete akamosesenia omwana okorokwa Yusufu. Nere oyio omwana ochete koba bw'engencho enene ase obogima bwa Yusufu. Ninki ntagete gokwana ase obotuko obo iga? Nintagete gokwana ng'a Nyasae nabwate omoroberio omuya goetera ase obogima bwao, naende nabo ekonyarekana ase obogima goeteire amang'ana amakong'u, lakini ntagete goteba ng'a emeika ye chinderia, Nyasae nkorusia are abanto korwa ase emeika eyio, obasesenia, obabwenia, erio Nyasae oito ororekana. Ninki nganetie gokwana oyominto one oyontegererete? Ning'anche gokwana onye namarwaire amange achandete mwanyabanto bono iga, namarwaire ye chinderia. Okonya nyagitari gwapimwa gwatoekana na kansa, kwaborigwa ng'a ase ororeria rwaino oborwaire obo mbwarengeo. Gwateba, Endi nkoigunde ng'a sokoro nabwate oborwaire obo. Abanyagitari bamanya ng'a obo noborwaire bwe chinderia ogoetera aye, bono bagenderera gokorwaria. Ninki ndende goteba? Omo emeika ye chinderia, oyominto one oyondigerereti, nere echandete abanto. Nabo ekonyarekana omonto nomwalimu, nabo ekonyarekana omonto nomonyagitari, oyokonyora omosaara buya, lakini ase engencho aiboretwe ase efamiri yogotanyara kobanga chibesa buya, bono omonto oyio nabo akonyora chibesa, lakini gokomorigereria kwarora omonto oria are omotaka pi, omonto oria nonya atare gosoma. Naki yare konyarekana ase omogoroba oyo iga, oyominto one oyondigereretie, onyare goonchoka, omanye otware ogosemeria ng'a Nyasae nabwate omoroberio omuya bw'ogosesenia na gokorusia ase emeika ye chinderia. Ntegerere oyominto one onyigwe ase obotuko obo iga ngotebie. Omoika oyio bado nochandete omosomba oyomo okorokwa Gideoni. Iga barenge egesaku egeke, egesaku getare koraa, egesaku getare kogenderera. Noo ntagete gogotebia oyominto one ng'a Nyasae nabwate omoroberio omuya ase engencho y'obogima bwao, nere neri rioka omoika bwe chinderia noro ogochandire, aye nigo okoenga Aye nigo okonywa, aye nigo ore omotomani, aye nigo ore omoibi, aye nigo ore ekebago, na ase engencho koiboretwe korwa ase chinderia chi'obokebago, aye okaiborwa korwa ase chinderia chi'obokayayu, aye okaiborwa korwa ase chinderia chi'obotomani. Naki ekogera oyominto one omoika oyio obokire ogoesaine gokoumania. Ntete gogotebia oyominto one ase egetabu ki'Abagambi isano nemo, ekero tokoria omooncherere bw'emerongo ebere na isano, aa noo tokorora Gidioni bakoumerana amo nomomalaika o Nyasae, omomalaika o Nyasae okomotebia, ing'a anyare gotagora egesasiimero eki kiagachetwe na sokoro yaye, erinde anyare gogetagora, na nyuma agetagoire akiagache. Ntegerere, Gidioni bagaetera emechando yarenge emenene. Gidioni bakaba bakomenya amakuruma ime. Gidioni bakaba bagoetera enchara, ekiagera igo bare kominyokigwa, tibabwate ase bare koenda baigame, ekiagera barenge egesaku egeke getare kogamba, naende nabo bare koenda esegi tibare kobua, ekiagera egesaku ekio nigo kiarenge ase ororeeri rw'ogotabua na gotagamba. Ntegerere, onyigwe ase obotuko obo. Gidioni kaigwa eriogi erio, akaimokia mara mocha, buna omomalaika oria amotebetie. Akaimokia eria ise, agatagorera egesasimero ekio, akaimokia eria ende, akaagachera egesasimero. Ekero tokorigereria omogano oria, igo tokorora Gidioni bono okoba omogambi. Egesaku kiabo nonya tikiarenge ki'obogambi. Gidioni bono obeire omogambi. Gidioni bono obeire omogambi, na Nyasae obekire obobui ase ensemo y'Abaisraeli. Ande onsi ase bakogenda, Nyasae nigo are kogenda amo nabarabwo. Esegi bare gokora, tari barabwo bare kogenda bakora esegi, korende Nyasae omonyene nere ore kogenda okora esegi, banyora obobui. Naki nterete ngotebia oyominto one, Ekero oranache ekiina gi'ogotagora ebisasimero ebi biagachetwe neisokoro chiao, Nyasae nabe amo naye, nakoruserie obosooku obwo kwamenyire amo nabarabwo ase emiaka emenge. Namanyire ng'a gwateemire sana ase obogima obo iga, gochaka ebiasara bigosinya, na ase engencho koiboretwe ase ororeria rw'ogotakora ebiasara, kwabekire ebiasara bie chimilioni bigosareka, kwabekire ebiasara bie chibesa chinyinge, korende tiberi kogenderera. Ntegerere, oyominto one, ontegerere onyigwe ase obotuko obo iga Nyasae nagwanchete. Rioka ekero oraimoke onyare gotagora ebisasimero biria biagachetwe neisokoro chiao, ekero kwamanyire ng'a omoika ki ogooparetie ase obogima bwao, eri nario okoimokia egetambo kero gi'okogenda. ase amatabau a Nyasae, na gokana na goteba, Omonene, ninganetie bono Nyasae nainche, onduserie omoika bw'okonywa, ning'ani Nyasae nainche, onduserie omoika bw'obotomani, ning'ani Nyasae nainche, onduserie omoika bw'amarwaire, amarwaire amange y'esukari, amarwaire amange ya kansa, ayio namarwaire akoretwa arenge korwa aye chinderia. Ntegere oyominto one onyigwe ase omogoroba oyo iga. Nyasae nabwate omoroberio omuya ase engencho y'obogima bwao. Nintagete gogotebia ring'ana erimo ase egetabu ki'omochakano. Nyasae agotonga ense, agatonga mwanyabanto, abaibori baito abatang'ani, ase omogondo oria o Edeni. Bakabaa ogochika bakomenyera ase omogondo oria o Edeni. Ntegerere onyigwe oyominto one, ekero abaogochika bakomenyera, kobagendete komenya aria ase omogondo o Edeni, Setani akaoroka ase omogondo oria, ekero aoroka, amariko nigo agoteba, agaetera ase omokungu oria ore korokwa Hawa, akamong'aina, ng'a ritunda eri iga Nyasae abakantie ng'a timori ng'a ee, yaya akamotebia amanyete kore morarie, ng'a moramokigwe amaiso, momanye amabe na amaya. Ninki ndende goteba? Hawa akanacha ekina gi'okoria ritunda riria, akairera Adamu nere akaria. Bakasaria korwa ase omogondo oria o Edeni, bakabuna richiiko riria Nyasae abaete bamenyere. Goetera ase okobuna richiiko bagakora ebibe. Bono ntegerere oyominto one, ekero Mwanyabaanto agenderera komenya ase ebibe, ekamobetereria Omonene, ekamobetereria Nyasae, akamorua omwana oye omomaima ase engencho y'ebibe ebio abanto bakorete ase omogondo oria o Edeni. Amakweri akakoreka aria, bono emechando emenge egasoa. Mpaka Nyasae agaika ebiro akorengereria ng'a mwanyabanto nonye ntare komotonga. Nyasae agakora omoroberio ase engencho y'amabera komoreta Omwana oye omomaima gokwa ase engencho yaito, erinde anyare gototooria korwa ase emeika eyio y'ogotaigwera, erinde atobeke ase okoigwera, erinde atoire ase obogima boria bwa kare na kare. Ntegerere onyigwe. Obogima bwao nabo ekonyarekana gweteire oborwa amarwaire, nonya mbori nabo ekonyarekana nenyagitari ore, nabo ekonyarekana nyomba ore gwoetie chinyagitari gwasinyirwe, nintete gogotebia ng'a imokia egetambo kero mara mocha. Nabo ekonyarekana ng'a amarwaire ayio nigo are amarwaire ye chinderia, Marwaire ande tari koraegwa riogo obwene, amarwa ye chinderi na okoimokia egetambo kero, na okogenda ase amadhabahu a Nyasae, na korua ekeng'wanso ase aria, na Omonene Nyasae nakoigwe ekeng'wanso kiao, na kobuna emeika eria, emeika eria eng'anye, obobui bwa Nyasae bonyare koba bokogenderera. Ntegerere onyigwe oyominto one, Nintagete gokwana amo naye, oyontegererete naende oyondigereretie, ng'a Nyasae nagwanchete. Ee, timanyeti obogima ogoetera, lakini ntete gogotebia, nabo ekonyarekana ase obogima obo gweteire amang'ana amakong'u, gweteire emechando, gweteire amarwaire, gweteire obotaka obonene, Nyasae naganetie akorusie korwa ase emechando eyio gweeteire. Nintagete gogotebia oyominto nontegererete, Nyasae nagwanchete, Nyasae nakoganetie ase omogoroba oyo iga, onache ekina gi'okomomanya Nyasae. Ekero kwamomanyire, abanto na abanto mbarenga bamenyete chikanisa ime, abande baing'atire amasabo y'okweng'ata, erinde banyare kong'anya korwa ase emeika ye chinderi. Meika ye chinderi teri kweng'aterwa, emeika ye chinderia nokorua ekeng'wanso ase obosio bwa Nyasae, na Nyasae anyare gokoruseria emeika eyio ase erieta ria Yeso. Lakini ekero kwamanyire ng'a moika ki ogoparetie ase efamiri yaino, ase efamiri yaino, naki oroche oyominto one oborogi botari koera, naki oroche oyominto one oboibi botaere, ekiagera nigo bore bwe chinderia. Inki ntete goteba? Bonyaka tibokoera, botomani tibokoera, ekiagera emeika eyio nigo ere emeika ye chinderia. Oyominto one oyontegererete, rioka ekere kwamanyire ng'a. Omoika oyo nigo orenge ase enyomba yaito, igo orenge ase efamiri yaito, na omoika oyo naende bono ombwatire, bono egento gioka ngokora nokogenda ase enyomba ya Nyasae, nyo nyare korua ekeng'wanso, na ekero narure ekeng'wanso, ntebie omosomba o Nyasae amang'ana ngoetera, abori Nyasae, erinde Nyasae arete ogwancherwa okonene akobuere emechando eyio ogoetera. Ase omogoroba oyo iga, amarwaire ayio ogoetera, ninche ndagogotebia oyominto one, imokia egetambo kero, tagwechara nyagitari gwaetire, gwaetire gwachire mpaka Amerika, gwachire mpaka India, gwasoire ase amaragori, gwasoire ase abaganga, gwasoire ase amachini, gwaetire toranyora ichibu. Rero ase obotuko obo nigo nachire asore, ngotebie ng'a oborwaire obwo nabekonyarekana nobwe chinderia, Ninchwe ase Omonene Nyasae nakomanyete, na okororeire amabera ase obotuko obo iga, anyare gokong'anyia ase erieta ria Yeso, ase erieta ria Yeso, emeika eyio eng'anye. Yeso Kristo ekero aruetwe ase omosaraba, aa agakwa ase engencho yaito, onde bwensi omwegenire goika anyore obobui. Bwana Yeso asifiwe. Haleluya! Nyasae nagwanchete oyominto one, ning'anche gokwana amo naye ase obotuko obo, ing'a Nyasae nagwanchete, gwachakire ebiasara biasinyire, gwachakire oborimi bwasinyire, gwasomirie abana tibaraeta buya, nintagete gogotebia oyominto one, ing'a nabo eranyarekane ase efamiri oiboire, nabo ekonyarekana ng'a ogosoma na ogoeta tikwareo. Bono aye ong'ang'anete kobeka omwana eboarding sukuru, mwana otiga chibesa ime ochaka, omwana otiga chibesa ime gose ochiere epaa. Abande bairire abanje chiuniversity, omwana ogenda university riria riria buna buna rikwama koba, riria rikwama okoba riomoiso. Amatuko ande nigo are ebinto biaye, ekiagera ase ase aiboire tiyare tiyare omoika bw'ogosoma torenge oo. Aburaamu agaetera emechando emenene. Aburaamu mpaka agakwa omoyo, Sara agakwa omoyo, lakini emeika eyio nagotebia buna twayebwati gocha gocha, nabo ambokerete omwana oye Isaka, nabo ambokerete omochokoro oye Yakobo, naende tochake korigereria gochia ime gochia ime, nabo tokorora ng'a omoika oyio nabo ogendererete. Ninki nganeti goteba? Naye ase enyomba eyio mino abwo ase omenyete, genda oringe orie, omanye ng'a omoika ki orenge ore gokora emeremo ase ayio. Abange bakonywa amarwa, abange basabeirwe, batooreke bang'ire gotooreka, ase engencho omoika bw'okonywa orenge ase efamiri yabo. Bono omoika bwe chinderi nigo omong'usete gochia ase okonywa. Omonto akonywa atabwati omoroberio onde bwensi, Nonya negasi yaye atari gokora, omonto akobokera mambia, ogenda ase ebituo bi'amarwa ochia konywa. Nintagete gogotebia oyominto one, tari ogwancha kwao, tari ogwancha kwao, tari ogwancha kwaye oyominto one, nase engencho y'emeika ye chinderi, nonya nabakoenga, tari ogwancha kwaye omenyere amarwa ayio ase okoenga, Nase engencho y'emeika ye chinderia, ose kobwatia nabo ekonyarekana ase efamiri yaino, omonto narenge orenge kwenga, omoika oyio bono okobwatire. Bono aye nigo okwenga amarwa abanto bagwaka omonwa ng'a bateba ng'a yaya, mwanyarebe, noa amarwa agwansa amaya, nase engencho y'emeika ye chinderia. Nintagete gogotebia oyondigereretie, ng'a Nyasae nagwanchete, Nyasae naganetie obogima bwao, nonya egoeteire amang'ana amanene, Nyasae ngogokorera are egekone ase obotuko obo iga, nonya abana bagochandire, batari gokoigwera, nainwe emeika ye chinderia, ning'athi ngotebie oyominto one, ng'a Nyasae nabwate omoroberio omuya ase engencho y'obogima bwao. Naki yare koba buya onache ekina, ntegerere onyigwe, ee, abanto baorokereirie, lakini ntegerere onyigwe, otakeire okore obotuki boisaine, omanye omoika ore goopareti ase ororeri rwaino. Onye gosoma tikwaro, oyominto one, noise kobeka abana chiboarding sukuru, nobarikere abalimu bamenyete oo, Mwana tari koigwa ase engencho y'omoika bw'ogotasoma otarenge ase ororeri rwaino. Naki ekogera nonya abande bakonyora emeremo babutwa, ekiagera Ase chifami efamiri yabo okorikwa tikwarenge oo. Bono eki kwanyorire emeremo, kwarikirwe gwasoire obisi, ebitina nigo bigosoa goika kwabutwa. Kai, ominto one, tegerere, banto baeteire emechando emenene, naiyo ekogera amariko ateba, Chisokoro chiaito nigo chiakorete ebibe, bono tichiiyo. Bono yatobetereire toimokie egesusuro ki'ebibe biabo. Igo bono obogima obwo omenyerete tari obwaye. Ntegerere, nonya na Abrahamu obogima boria aeterete tibwarenge obwaye, nabo ekonyarekana ng'a ase ororeria rwabo amang'ana ainwe arenge, ekagera agaetera emechando emenene. Nyasae nabwate omoroberio omuya anyare gogokonya, onyare gokonyeka ase obotuko bwa rero, onache ekina kia boronge, Nyasae anyare koba ogosesenia, ekiagera ere Nyasae bwe Nyasae bwe chinyasae chionsi, Nyasae bwe abuete chinderia, ere ka kwanachire ekina gochia asare, ere nigo agokonyarera. Nteche gogotebia oyominto one, oyontegererete ase obotuko obo, ebetereretie, oimokie egesusuro ki'ebibe bi'eisokoro chiao aye bakorete, tari aye gwakorete, bakorete engaki eyio barenge moyo, bono bakure tibaiyo, lakini bono emeika eyio y'ebibe biabo nigo eimogete, Nigo egasi nekomera abanto, nabo ekonyarekana ase ororeria rwaino omwaka ase omwaka, igo mogotindeka omonto agokwa ase efamiri yaino, na ase engencho y'omoika bwe chinderi, nabo ekonyarekana ase efamiri yaino okobasoka nkoro okoba ebarimo, omonto agoika omotienyi ikomi na kabere, omonto obasoka, mwasoa komorigia, Nase engencho y'omoika bwe chinderia, oyominto one ntegerere, Nyasae nabwate omoroberio omuya, Nyasae okororeire amabera ase obotuko bwa rero, onyare konacha ekina kia boronge. Ee, gwasomire, ee, gwaetananie chiobisi, toranyore emeremo. Ntegerere onyigwe, inchwe ase Omonene ase obotuko obo iga. Gidioni agacha ase Omonene, akamoboria, Intwe nigo tore egesaku egeke, ntoikonyara nto nonye nobogambi tokonyara, na togenda korwana titokobua. Nyasae aka Nyasae akaetera ase omomalaika, akamotebia, Ase ororeri rwaino genda oimokie eeri ya iso, ogende otagore ebisasimero bi'eisokoro chiao chiagachete, oimokie eeri ende, oagachere Nyasae egesasimero, erio Nyasae anyare konyora ribaga ase efamiri yaino. Tegerera onyigwe! Gideoni ekero akorete ayio, Gideoni akaba omogambi. Ee, ororeri rwabo titwarenge rw'okoba abagambi, lakini Gideoni akaba omogambi. Gideoni akaraa Abaisraeli, bakanyora obo, bakarwania Abamidiani, bakabua. Nase engencho ya ki abunete ebisasimero bie chisokoro? Ee, omosomba ntegerere, kwarandirie emiaka emenge, toragenderera Nyasae taragotumia, nabo ekonyarekana oyo okoibote bokemoika tarenge monto okogenderera, agakoa obokoreri, bono naye nogotengera aria ase oria oria ogosaberete agotengera, nchera teiyo oraetanie, ekiagera nere taetanetie. Ntegerere onyigwe, onye tikwarandeti tarandetie ase etibi, Rituko ndiye orarandio, onye tachiete ense engima korandia, rituko ndiye naye oraraende oo, ekiagera tata oo obokemoika, oyo okoiborete, onye taigete abwo, naye nabe orabe toiko, ekiagera omoika oyio noro ogoopareti igoro yao. Ntegerere onyigwe oyominto one. Igere abe omogoko omonene, ekero aye omonyene oranache ekiina ase omogoroba oyo. Otebie Omonene ng'a amaene naeteire emechando, amaene narorire obororo, yarenge buya Nyasae nyare konacha ekiina, ng'ende ase amadhabahu ao, buna Gideoni achiete agatagora obobui bokarorekana. Omwana bwa Ibrahimu akamanya Rebeka nonya omonyuomire, nabwate omoika bw'obogomba, agasaba ase okwegena, agatebia Omonene, Moruserie omoika bw'obogomba. Na Nyasae akaigwa, akaruseria Rebeka omoika bw'obogomba. Ninki ntagete goteba? Naye ekero oramanye omoika ogoparetie ase efamiri yaino, nabo ekonyarekana Nyasae abakonye. Abana bao banyore emeremo, abana bao basome, otware ebiasara ebinene, otware emeremo orikire naende okonyara komana chibesa chiao buya. Titagotebia ominto one, ng'a Nyasae oito nomuya, naende nagwanchete ase omogoroba oyo iga, ekero oranache ekiina gi'okogania komomenyera, naende onache ekiina gi'okogenda ase omosomba, erinde Nyasae anyare koigwa ogosaba kwao, erinde Nyasae atagore ebisasimero ebiagachetwe n'isokoro chiao, nekero oranache ekiina. Ntegerere onyigwe. Ee, abasomba barandirie igoro ye chinderi bakwanire amang'ana amange, lakini rero ntagete ontegerere onyigwe, ng'a otagete ochunguse buya, omanye omoika ogoparetie ase efamiri yaino, nabo ekonyarekana ase efamiri mogoetera omoika bw'ogoetana bwoka, mwetaine bamura abamo mwetaine, motari gokwanani, na ase engencho y'efamiri moiboretwe, omoika oino orenge. Gokwana nigo tarenge oo, abanto mwetaine, abanto moreganete, ntegerere onyigwe, nonya ogokwana nigo taiyo, bwakire gose bwairire. Monene nabwate omoroberio omuya, natagete gokorusia korwa ase emeika eyio echinderia, lakini rioka ekeorana nache ekina kia boronge, naye omomanye Nyasae, naende orue ekeng'wanso ase obosio bwa Nyasae, buna Gideoni nere aruete ekeng'wanso, na ekero arua ekeng'wanso, Nyasae akamosibora korwa ase okotanyora obogambi, Nyasae akamosibora korwa ase okotanyora obobui, akanyora obobui agoetera ase Abaisraeli, bakanyora obobui obonene, na Nyasae goika omogano oyio orikire goika rero togosoma. Bono ntagete gokora econclusion ngogotebia, oyominto one oyontegererete, ng'a Nyasae naganetie obogima bwao, buna amotomete Omwana oye omomaima, agacha ase ense buna ekeng'wanso, agakwa ase omosaraba, agateba onsi aerire. Oyominto one oyontegererete, onye kwanachire ekiina gi'okomomanya Kristo, Ere moyobete ekeng'wanso gi'ogotorusia korwa ase emechando, gi'ogotorusia korwa ase ebibe. Konya abanto twekonyeire ebibe, konya abanto twabeire abatwambu, konya abanto twabeire totari abegenu, abanto konya twabeire abenenu ase ense abanto bagakora ebinto bitarenge ebiya. Nyasae akagania gosiria ense, lakini ase engencho y'amabera akamotoma Omwana oye omomaima okorokwa Yeso Kristo, Agacha ase ense, agakwa ase engencho yaito, erio tokamanya konyora obobui ase omonto onde bwensi oyoramwegene, naende amosemerie, oyio goika anyore obobui na obogima boria bwa kare na kare ase erieta ria Yeso Kristo. Erabe buya asore ase omogoroba oyo iga, Ekero oratenene okonacha ekiina, omomanye Nyasae, ekiagera Nyasae nere orakobuere, Nyasae nere oratenene amo naye. Abamura bamino nabo baragotige, naki Nyasae tagogotiga. Goika atenene amo naye ase chingaki chionsi, goika Nyasae abe amo naye. Ee, ase aria gweeteire. Ase aria gweeteire, Nyasae natagete agokonye. Nki ntagete gokwana ase obotuko obo iga? Ntagete onache ekiina. Nyasae atagete agokonye, akorusie korwa ase emechando eyio ogoetera, amarwaire ayio gweeteire, emeika eyio yagochandire. Nyasae naganetie gokorusia oo. Aye ontegererete ase omogoroba oyo iga naende ondigereretie, onye kwanachire ekiina gi'okomanya Nyasae, ninganetie gosaba amo naye, erinde onyare komwegena Kristo, anyare koba nere enguba ase obogima bwao, anyare gokobuera ase emechando eria ogoetera. Twegene tosabe. Omotongi igoro na ense, abwo banachire ekiina gi'okomanya aye, oyogwachete ogakwa ase engencho y'ebibe biaito, Monene, babere bariganie ase oboruoti bwa kare na kare, ase erieta ria Yeso Kristo, oyore Omotoori twasabire. Amen. Nintagete gosaba amo naye ase engencho y'emeika eye y'echinderi yagosumbuire, erinde Nyasae anyare koba agogokonya, anyare gotara amo naye. Ase kera ring'ana, onye nebiasara abe amo naye, onye namarwaire anyare gokobwenia, ase erieta ria Yeso Kristo. Ntagete tosabe amo naye ande onsi asore, onyare korambora okoboko kwao gocha ase etibi yao, onye kondigerereti, erinde tonyare koba togosaba amo naye. Tiga ng'a tosabe amo naye. Nyasae Tata na Omwana, Omoika Omochenu, nakobakire ase obotuko obo. Aye Omonene, oyokwandangeretie gwantomire ase engencho y'abanto bao, rigereria bono ase obotuko obo twasangire amariko amachenu ase ekerero kia Yeremia, ing'a aba chisokoro chiaito nigo chiakorete ebibe na bono nchiyo, korende yabetereirie tonyare koimokia egesusuro ki'ebibe biabo. Ee Omonene, twaeteire emechando emenge, omotegereri na omorigereria Nyasae baeteire emechando eyekogera obogima Nyasae oito bwaba obokong'u. Korende ase erieta ria Yeso nachire mamincha na gotagora na kera emeika ye chinderia, emeika y'ogotanchana nayetagoire, emeika y'ogotaigwana nayetagoire, emeika y'amarwaire nayetagoire, emeika y'okonywa nayetagoire, Kera kera ebisasimero biari biagachetwe amo ne chinderia, na chitagoire ase rieta ria Yeso Kristo. Ee, Nyasae nakorangeirie ase obotuko obo, okonye abanto bao ase erieta ria Yeso, abare bare abarwaire, abachandegete batab Nyasae oito batabwati omorembe, bachandegete ase chinyuomo chiabo. Nyasae nasabire obobui bwao ase erieta ria Yeso Kristo, oyo twasabire tore nokwegena. Amen. Oyominto one omotegereria, nintagete gokoa enamba eye iga, erinde Nyasae agokonye, erinde onyare gosira egepindi eke ki'amabera a Nyasae, ebiro ase ebiro binyare koba gegocha asore kera rituko ria Jumamosi, chinsa buna echi, ensemo na enusu goika chinsa ibere, igo ntagete gogotebia ng'a Omonene anyare koba ogosesenia sana. Enamba yane y'esimi, baria baganetie kong'akera esimi, baganetie mbasa nsabe amo nabarabwo, abande baganetie banyare koba bagosapoti egepindi eke, na abande baria bagenderete gosapoti egepindi eke, nigo nasabire Nyasae anyare koba gakobasesenia. Enamba yane nigo ere esiro isano na ibere, esiro isano na emo, isato esiro, isato isano na isato, ibere isano na isato. Ninyeire ore enamba eyio naende, esiro isano na ibere, esiro isano na emo, isato esiro, isato isano na isato, ibere isano isato. Oyominto one onye kobwate ekeng'wanso kiao gose esadaka yao obwenerete korua, enamba eyio nabo okotoma enyare gosiira egepindi eke iga ki'amabera a Nyasae. Omonene anyare koba gakobasesenia, naende atoe ebiro binde ewiki egocha tonyare koba tokoumerana amo nainwe goetera ase erieta ri'Omwana o Yeso Kristo ore Omotooria. Nyasae abasesenie, na abaganirie obotuko obuya, Nyasae abe amo nainwe. Mbuya mono sana.